Awe mi kier a elabora en cuanto di sucedido dia 24 di october di e hoben cu a suicida su mes den un cel na warda di polis. Y ta asina cu ta un hecho hopi lamentabel. Pakico? Pasobra cu ta un bida di un persona, un bida di un hoben cu ta bay asina e di forma e, y ta hopi tristo pa tanto e mayornan, pero tambe pa e profesional cu tin cu traha cu e caso aki. Y for di aki palabranan di condolencia y sosten pa famia di e fayecido. Y por bisa cu e caso aki ta un caso hopi lamentabel na momento cu un hoben ta perde su bida den un cel, y esaki no ta prome, tin mas cu perde bida den cel den e gobierno aki. Ta un hecho cu nos tin cu para keto un rato. Pakico? Pasobra ta importante cu nos ta proteha nos hobennan. Nos tin derechonan internacional, derechonan fundamental di mucha cu ta hasi posibel, verdragen tambe cu ta hasi posibel cu nos muchanan mester por tin un bida digno, un bida sano, y tambe cu nan por tin derecho tambe di na momento cu nan tin un of otro problema di, por ehempel, salud mental of un of otro problema di comportacion, di actitud, cu nan por haya e yudansa necesario pa esaki. Y nos por bisa cu e gobierno cu ta na mando, gobierno aki a priminti cielo y tera na momento cu tin fayecimento di dos mucha, a bin cu full un crisis plan di 38 miyon. Te ainda nos no a e rapport di evaluacion di esaki, y awor cu ta sucede algo asina. A bisa cu a mehora tur tipo di acogida nan pa nos hobennan, y awor cu nos mira cu un hoben ta perde bida den un cel. Un cel cu kisas no ta adecuado pa un hoben, nos tin cu wak esey, pero mi ta bisa no ta aki nan pa bay condena awor cu ningun di e personanan, pero si ta importante cu na momento cu e mayornan di e muchanan, e mucha ta indica cu nan no ta contento y nan kier mas informacion y nan kier hasi un autopsia, e momento ey nan tin derecho, y e momento ey e hoben tambe tin derecho di wordo. Si no wordo scucha na prome instante, tin cu wordo scucha awor cu e ta haya e oportunidad pa asina hasi un autopsia pa e mayor tambe keda trankil. Na momento cu un mayor perde un yiu, sea kico e yiu por a hasi na momento ey, ta algo doloroso, ta nan ta pasando den un rouwproces, un proceso caminda cu mester ayudo, acogida, sosten tambe di indole social, psicologico, y pa asina e mayornan por anda cu loke a pasa, pasobra no ta facil. Den cualkier famia, si tin un suicidio, si tin un manera, un momento cu un persona, hasta un persona grandi, perde un bida di manera inespera, ta un shock, ta un trauma pa e mayornan. Y esaki mester wordo considera y mester wordo haya debido sosten tambe di tur e personanan cu ta envolvi. Ta algo preocupante, ta algo cu e minister e mester para keto, ta e tin su budget cu e mester pone placa disponibel pa asina mehora e forma di traha di cuerpo policial y tur esnan cu ta traha den e area di husticia. Y m'a mira cu den e presupuesto cu tin ela e kier hasi hopi pa husticia, menos pa social, m'a ripara, hopi mas pa husticia, pero mi no ta mira cu esaki ta refleha den loke ta pasando awor. Kiermen ta hopi cruel pa un minister por contesta mayornan, pasobra esey tuma nota di dje, cu a contesta mayornan cu no por hasi autopsia y no ta na su lugar pa e hasi esey. Mi ta kere cu mester duna mayornan debido cooperacion pa asina tin transparencia pa por haya sa kico a pasa cu nan yiu. Anto esey no ta un punta dedo riba ningun hende, pero si e derecho cu mester tin pa nos.